he video ka hmuh hian karil ruwa meiche pakhat kekorte nena a in post awanga veng pakhat atanga an hno chhuah tak kha ka hre chuak zok peka mase he ka thil hriat chhuah hian hemi chungchang comment tan tura min pui viau thungani engpo ni se he video hi ilo enve to ani chuan mizo zai thiam misel varte in post ko live ni in an sudna mun po hi studio chung ania inga tan nge ti lam phei chu ka hre ho lo thung hero chiang takin ka hria mi ina kalen kulna a azai alo rik hlek to an soi thin chu he nu hi chu awa fakom tak ani kumang hi kumve taila khitiang khian kamoi don silo tuna po ka tuklo chu ani bera ti tong kam hi kadong tam veo mai mi pa po in an rcmm line mei chelama hlei atlana ti chu a chiang reng mai mitin hian a right kan neya chu kan right nei chu tu man an bo che thiang lo hetia kan zai thiam pakhat ain che wanga lo boi pha ta kan omani chuan tunge dik lo zok a thom no ha tu nge alo sei sel tu zok ti zo na chan na chu in ngai dana in hatta se rin dan pakhat kaneya he in cheina hi a daily wear ani tin in cheina atana aman ani chu karing lo purpose chan le wang thatak neya a hak ngei karinga an shooting zo nu khian in thlak le vekin thuam pa ngai tak nen anin lam apan le mai in karing kan nun masalama kan throi kir lok te ang cheu kan society lo changkang chho zel hian thil chi hrang zoi monga athlak chhona sat to dan zia te hi kangai to chuaklat peka kaushan huang handai lo kela christian na alo lu tira tanga huninge mo chen chung kha chuan pathian fakle choi moinan khuang kha atok emema ma se khovel changkang zela instrument changkang tak om chawa khami hun in thlak thleng chho a transition period a khan kaushan pakhat chuan instrument kha biakina lalutin pathian fakle choi moinan an manga kaushan then khatero chuan a khovel thil ma ti in biakina laklu an du lo ve tla thung ma se khovel changkan na nge sai pui kal lai ang mai ani meu sia tuna zong kan shevek kaushan tin biakin deu thowa instrument kan muta a nei thale changkang ber ni kan tumle ta jok si ani hi kaushan sang biakin hi katlo kwal ve tanwal mai keyboard a po keyboard satlia mai ni to lovin portable piano te ani kan hun tak fer ni e khai ite khin thu hi in cheina lamrong a kailo in lo ti ma in hei kan soile dai teang dress chung changa kan lu tange tun ma khan mei chia in kekor an hangai lo rol u do te chuan in ria kekor hi mi pahak turani ti tlat hun lai kha awm vea transition period alo thleng le ta mei che kekor ha an ron om ta pheu mai soisel na kha social media chu lom hau lo ma se avana sa tak em social media hi tun lai hunanga chak tha kha lonita se athom kha aring ngo tangle kan sang hlui zai thiam pi rebecca sai moite pi da duite hau kha a ha ma sapol chu an ni ve chiang alom ma se khovel changkan na nge sai pui kal lai ang mai kan ti to kha dan rual ani lo ki kor ha khian mei chetan chet alo ti ol sambok nen ha an pung ta zela tuna chon halo mang anom tami alo mai atur ve renga kan ngai ta atur ve reng po alo ni ani che kan yang chu anin me thai emai video tirlama ka soi kha kan la sharengem mei che pakhat chu ke korte ne na ain po sawangin an venga tanga no chu ani tuna ero ig life a thuam hatlem thei ang bera in post an tam ta hle no chua tok kan riem thom no phela taksa peng then khat an pasalte mu tur chawanga kan ngai ron free so tamai tokla bolo an not chuakem chuak chuang lo chu mai ni nang life a mi pat mei chena mang hial anomta an not chuak chuang mi alo khovel changkan na hian kan living standard hi alo ti danglam ne view ti hi a chiang hle mai kan thupuya le taila misel varte hi professional photographer ma a in posin studio angei asutania hemi chungchang social tu tam tak profile hanenila kan soi fo thin a phun chiar le mi that lo na soi pei
kami pat pui te tho an lo tlar tuar mai rual u deuh anom deuh nual bok transition period a kanom le mek ani mai lo mo tin Michelle Varte hi performer ani zia kan artist te zinga nanana chuan in chiang ber tu ani vein ka hria stage a perform done mo tuna video kan hmu ang chia chan thatak om ani lo chuan khitiang khian ain chei big ngot arin om lova ain chei om hi kala hrengai lo bok ama Michelle Varte vek hi khimi dress ngai nen khian an in lam apan ani chuan lo soi hat om po ni se makkatilawang tuna kan society din mun thlirin ma se ka soita kang khan shooting anzo khi chuan ain thak vele mai in karing taka asoi sel na sa sa mi pathen khat hian zanreya tu emo life an chang thup zel anti ni o Michelle Varte fans inom chuan Michelle Varte tin lo comment teu